Karon Bareta, ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Miyerkules po kanyan. Little girl, Petsa 16 sa bulan mga tugang kan Abril 2025. instead of counting Miyerkules Santo. how can I hold you near? Iyo po niyang daw na Bring me down here. ipinabakal ni Judas Iscariote si Kristo. Tap on your window Kaya pigapon ni Denning Spice Wednesday. night when Spy Wednesday. I'm gonna knock you. Ako ba sa lingkod? Mardela dahil iba sadit sa naperotian. Hanggang 11 o'clock lang po kita sa mga istorya pag-iriba. Para pag alas 11, para lang ugpunindo ang reflection ni Monsignor Chris Bernarte. Hanggang alas 12 po yan. Ano? Ganyan pong Miyerkules Santo. Technical side, kasabay niya ito dyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man siyempre sa DCGB Social Media Department. So yan pong IT. Si Jerome Nico Martinez. Newsroom, Papa Mars Angels. Ako dyan sina Jenny Matthew Badaran. At saka si Ciara May Leron. Yaon man siyempre si Jimos Barrio sa pag-update sa DCGB News Online Facebook page. Katang sa luwa siyempre ang Mega Force Patrol. Sa padagos pong pagantabay, pangalap ng mga impormasyon na pwedeng maibato sa aire. Diyan po sa mga area of responsibility. At panginod po yung samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, diyan po sa 3rd District. Kasabay tayo dyan siyempre, mga tugang sa Dalaga area, si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Ring on. Karen Nicole Alas sa Kapitolyo Provincial, Tiringman sa City Hall si partner Alaro Mario. Duman sa 1st District from Santo Domingo to Tiwig. Yan po dyan nakaprangkisa si Pading Jomar Bien. Pantang sa mobil, kamuyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Yan po tabi, mga tugang minakompresa ko sa pang air team. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many times of the day. More life, prosperity, and happiness. Bueno, dahil ito magparaloy, patalipot lang ang oras na kontra po ang report, talipot dyan sa luwas. This time, mga tugan, kunin natin ang linya, kasuya pong pag-iriba, ang Chief of Reporters, Jim Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief Jim. Yes, salamat Director Mar. Maray na aga sa mga parantabay panonin abiso. An mensaheng ngonya na Semana Santa ni PNP Provincial Director Police Colonel Julius Anyunego. Ngonya na panahon na biriyo-biyo an mga magkaparamilya, magbararkada, amigo tabi Director Mar. Natural long weekend so iba na mga kapamilya naguruli sa mga pamilya digdi sa probinsya. And suhali man digdi sa probinsya, pasiring man duman sa kunsay na mga lugar, may mga biyahe na kadaglan ng mga pamilya. So iba sa pagpasiring sa mga
simbahan, parte kan mga religious activity, an mga tugon kan PNP Provincial Director, an mga pasiguro, tama si Joshua, pirming pasiguro, pasigurohon an mga lunadan, an itong pasabi mo baga Director Marna Blue Baggage, reparohon an lunadan, puraber na padalaganon, an lunad dyan, mga membros kan pamilya. And kung mahali man sa mga harong, pasigurohon an mga delikado, tabata may niton ngunyan, sa kasulo tabi Director Mar. Dahil magparapos pa social media bagang ngunyan an pamuso na mga ekipahe, dahil magparapos kan kung pasay ng direksyon na mahali nga sarong, ta igwaman ka nin mga mararawt na elemento na yun sa naman ang burubantay. Dangan, kung ko pwede, igwa kika taraning, itugunan na harong na pagtaga si Ripo, na pagtaga ba pasuryapan lamang, danganing dahil masalisi ka na mga mahabas. Okay. Kaya kunta, antingog kan PNP Provincial Director Kanalbay. Asay sa mga kababayan natin, mag-iingat na. Apa? Lalo na po yung mga motorista natin, mag-iingat sa mga pagbiyahe. Ang ano natin dyan, yung SOP natin, yung tinatawag natin na flowers, yung pag-detect ng mga sasakyan, kanilang mga gamit, ang una yung kanilang iiwan ng bahay, inutuloy sila na sa bilang, sa ipanda, tulad yung mga paalala natin, depende sa mga kapitbahay, o kaya sa barangay na sila ay aalis. Pangalawa, kung sa sabihin sila ay aalis, ika, kung sa kita ngayon, sinasabi natin na tayo ay mamamasyan pupunta sa mga susunod. So, ilang basta sa ating mga kumain. Mag-ingat. At saka yung mga, yan tabi Director Mar, mag-ingat, yan ang ulit-ulit kan PNP Provincial Director. Ang pagkatapos ka iyan na Semana Santa, sa mga religious activity, pagabot kan Sabado, Domingo, daralaga na naman yan sa mga karikusan, Yan. sa dagat, sa mga swimming pool. Ingat-ingat man giraray. Sa delikado, kung nagkabruyong na, dahil naiisip, dahil napig-iisip sa safety. Roger. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sir Jim. And hello, siyempre kay Jeffrey Santos. Sir Jeff, dyan po sa Queensland, Australia. Yan, sabi ni Sir Jeff, greet ko lang ngayon, Sir Mar, si Jumbo Pastry dito sa Carms. Listener noon, kapanahon ng pa ni Sir Ariel Aike. Yan. Good morning po tabi, Jumbo Pastry. And siyempre mga tugang, good morning man sa mga kababayan po natin na kantabay sa DCG News Online Facebook page. Kay Mading Cora, Balaoro, classmate, good morning. Kaya man kay, ano yan, kay Madam Sally. Hello Ma'am Sally, good morning. Ayan, ayos ano, ha? O, basta dito paglingawan, 131 sana yan. Di ba? Magayon man ni mga nangyayari man mga tugang sa palibot, adi. Yung nagkikwento ng pagkakataon na maka-inkwentro face to face. So, third nominee, mga tugang kan na Bicol Party List sa katauhan ni Attorney John Chan. Aba, may expertise pala ini sa ano ini? Sa enerhiya, may mga researches and studies po siya. And kapag kung ngaya sunerte na nakalaog sa ang third na pagiging third nominee, ayan ang ibubusol niya. Ako, very particular ako doon. So, yung solar, yung hydro, yung ini pong geothermal, at saka mga tugang iyan na wind, padagos na po yan, ano? Pero may saro kita na dapat na tawan ng taning atensyon because kadakalang ka mga local government units dahil nakakatipon mga tugang ki kwarta as in sistema kung paano na makagibo mga tugang ning sanitary landfill because may lote kang gaipon gamit as in iba pa. So minsan dahil man kaya talagang dahil nakakagibo kaya ang gigibo ninda is magdara
sa indang mga kinulektang mga basura, pasiring mga tugang dyan sa Iwabeso, ha? Dyan piko proseso sa Daraga, and they are paying millions for that. Pero ibang technology na from waste to energy, o yun ang sa tuyang pagbaralik garo, no? Sa mga masunod po na mga aldaw bago man magabot ang eleksyon, padagos pang kampanya, hapoton ta mga tugang si Attorney Chan, anong possibility digdi po sa Albay na magibo po yan. Kasi kailangan ng volume maning basura yan volume man. Kaya po mo ni kadakol na volume na basura para mapaandar mo man yan. Kasi magibo mong waste to energy. Kaya ba? Dili po sa probinsya kan Albay sa nagkapira pong mga munisipalidad, di ba? Pero magayon na madangog mga tugang na sa siring kaya na edad na aki pa, talagang very energetic at saka gustong-gusto niya talaga na isulong yan ng mga naadalan niya. Tanga ni ngayon na ma-implementar man, di ba? Kaya mo tabi, kaya no wonder kung nga tapos nagsakat man mga tugang susurvey. Dati ba number 5, bungon niya number 4 na. Mga tugang sa 131, di ba? Yan, dahil paglingawan yan, ako Bicol, sasatuya po ng mga hurup-hurup mo niyan po, mga tugang na Holy Week. Alright. Oy, mga kababayan sino ba? Mayroon pa? Mayroon bang nakalinya? Ayan, si Angel Mostasa nasa linya man. Angel, gusto kami na Angel. Morning, Sir Mar. Good morning, Sir Mar. Good morning sa kayo mga paraan tabay sa mga nagtatang paretap. Sobra sa 11,000 ng mga pasahero nag-agi sa mga pantalan digdi po sa probinsya kan Albay. Ini ang datos na itigiras ni Lieutenant Junior Grade Jefferson Dahunan, ang Deputy Commander kan Coast Guard Station Albay, kung saan ang datos na ini Sir Mar as of 6 a.m. Abril 16, 2025. Ang inbound, itong mga nag-arabot, nasa sobra 4,000 o to be exact, 4,880, and then itong outbound, itong maraluwas sa probinsya, nasa 6,243. Sa datos Sir Marka na kada pantalan, sa Legazpi Port, ang inbound travelers ay nasa 216, ang outbound passenger nasa 603. Sa Tabaco Port, iyon na medyo dakol-dakol. Ang inbound nasa 2,512. Ang outbound passengers nasa 2,811. Sa Pidoran Port naman, ang mga pasahero sa nag-abot nasa 1,549. And then ang outbound passenger nasa 2,613. Sa Rapu-Rapu Port naman, Sir Mar, nasa 603 ang mga inbound passengers, and then ang outbound passengers nasa 216. Dahilan kay ni nangapudan si Deputy Commander Dahunan sa mga biyaheros na magtagamanin medyo lawig na oras para di man maapekyan sa ng oras kan para sa idang pagsakay. Mientras na ipinaramdom na sa mga bawal na darahon, dahil na po dapat na ipagpirit na darahon, dahil bago pa man makalaog duman sa mga pantalan, ima-apprehend na iyan kan mga nakataltag nila mga personahe, digdi po sa 4 na pantalan, digdi po sa probinsya kan Albay. Iba pa nga ning tugon na dapat sa mga mabiyay na may daradarang mga pet, bagay yung atama na hayop, dapat kompleto ang papeles, tanganing dahil magkaiguan ng problema. Tas sa terminal pa sana, dahil napapalaugon yan. Lalo na sa barko. Opo, Sir Mar, dapat may cage o may nakagakod ini. Ito syempre, kung medyo agresibo, kung may mga nakaka-trigger baga kayan, Sir Mar, para sa safety man po kan mga pasahero. Roger that, okay. So yan, Sir Mar, ang mga ragag na informasyon halis sa Coast Guard Albay Station with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Angel. And lauman po na madakul pa yan because ngunyan po na after 12 o'clock, ngunyan na hapon, hanggang saga, yan pingabot niya itong exodus, mga tugang kan mga biyahero. SLEX, NLEX, sigurado parano po yan. Kaya sigurado po yan na talagang dadag sa oning kadakol, mga tugang. So pauruli na, halos sa Manila, asin mga nearby regions, mga tugang, pauruli na, pasirin sa tuya sa Bicol, asin pasirin sa Visayas and Mindanao.
Diyan man lang mumuagi yan hanggang sa masakay sa matnog, di ba? O di parano na po naman yan. Kaya sa mga mabirahe tabi, o nagantabi ka mo, mag-amay-amay ka mo. Ngunyan po sana maglarga na ka mo, hindi ka maabuton mga tugang, kan subasko, sabi baga. Ha? Di ba? Alright. Mga kababayan natin, mga magurang, total narawan po ka mo sa arong nindo. Di tigpaluwas na kan DepEd, ito po na schedule kan pagbukas kan school year 2025-2026. Ang sabi mga tugang, mapuon ang school year 2025-2026 Lunes, Hunyo 16, 2025. And matapos mga tugang, Martes, Marso 31, 2026. O di balik na sa dati, adi. Nabalik na sa dati. Iyan na periodong yan, makompresto nin 197 school days. Yan po tabi. Inclusive, kasabay na, ito po na end of school year rights, mga tugang, or pwede mo na i-determinar mga tugang kan mga subsequent issuances pa in kaso may mga pagbabago sa schedule kan kalendaryo mga tugang because of unforeseen events. Halimbawa, kung may bagyo, kalamidad, di ba? Pwede mababago po yan. Okay? So, yan po tabi, para duman sa mga magurang, mga kababayan ta, pigpalos tapos final. Kumbaga, yun na po ng magiging opening kang klase is June 16, 2025. And matatapos po ng March 31, 2026. Ngunyan pong school year 2025-2026 tabi. O yan, napigpalos na kan DepEd po yan. Okay? Alright. May nagpaparatik sa kuya manong ko dyan sa bawal na ngayon magduman sa rest house. May Skyline Hotel. Ang aram ko po, ang binawal duman so pagralakaw bagakan mga mapinitensya. Ang CDRRMO sa pagi po ni na Sir Jel na mulato, nagsurat mga tugang duman sa FIBOX kay Director Teresito Bakulkul na pigpaabot ito po na comments, mag-comment ngayon ka mo, manungod nga digdi sa paghagad ng approval na so St. Anthony of Padua Parish, kang San Antonio, Tabaco City, naghagad ng permiso na tugutan sinda na magkondukta kaya ni po na taon-taon baga na penitensya sa mayon. Iyan po mga tugang event niya na pigigibo kada Huwebes Santo. Iyan, pigigibo po yan mga tugang diyan sa sa pasiring diyan sa Mayon Rest House. Yung 6 kilometer radius permanent danger zone nakalaog, di ba? O di ang sabi kang PBOX na Director Bacolcol, PPAC nga ka mo, please be informed that Mayon is still undergoing low-level unrest characterized by ground swelling at the middle and lower slopes and thus remains at alert level 1. At alert level 1, avoidance of the PDZ is recommended due to the chances of sudden steam-driven or phreatic eruptions, rockfall, and other perennial hazards that could occur without ample warning. Ayan po tabi adi. So, ang sabi, ang Samuya ngayang Institute o ang PBOX, iabiso niya ang Tabaco City Government na ikonsiderar ang nasambit na mga bagay sa pag-address kan request kan St. Anthony of Padua Parish at magpreparar para po sa related or similar activities na pwedeng gibuhon during the Lenten season this year.
Naglamay kami na na-address mo ang consent po nindo. So, bawal. Kaya baga, sa report baga ni Jomar, bawal day hanggang duman sana sila sa baba. Garo duman sana sa may nursery hanggang DA, no? Duman sa nagigibuhon po so pagrelakaw pag penitensya. Na dati hanggang duman sa itaas, bawal na po ngunyan. Tana sa alert level 1. Pero di ko lang aram kung halimbawa may sasakyan ka, kung pwede kang dumiretso duman sa pinakaitaas. Yan po siguro ay linawong tanasan na yan sa diyan po sa lokal na gobyerno. Pero basta kung ito pong sa penitensya, bawal po ito so magrelakaw baga. At kung may mangyari man nga ng steam driven, di ba, yung pag bigla bagang pumusngak, ay di difficile po tabi na makaligtas kita dyan sa lugar na yan. O kaya po tabi, mga tugang, magsunod sa mga otoridad. Ang halo sa mga lokal na gobyerno, lalong-lalo na, o mamaya, igwaponin posesyon. Sa Santo Domingo may posesyon mamaya. Kaya siguradong dyan sa sentro, mga tugang, babawalan naman kamong mag-agi dyan. Lalong-lalo na sa Biyernes Santo. Ang kasuapon baga kaurun ta mga tugang so MDRRMO head si Mart Ian Shop, no? Yan po ang pangapuda na kung pwede ngayon so mga masarabay sa mga aktibidad kan Semana Santa, kung may mawalatan man sana sa aki, iwalat na lang tabi. Tangani ngayang day kita magkigo ng problema na nawara so nanay. Di ba? Kung sakali man day talagang ngay maiwasan, bugta ka ngayon ng ID so aki. Tangani ngayang madali ang pag-locate. Yan po tabi ang mga ang satuya po ng mga pagrumdum ngunyan po na panahon. And then siyempre, take time mga tugang and have time, find time na makakumpisal kita. Ngunyan po na Semana Santa. Ang mga kapadian niya po dyan mga tugang para mag-administrar kayan. Tangani po na makarenew kita kasi makapagsulsul kita ng mga kasalan ta. Kung nagagibo kita ng mga paagi para mabawasan ang init kang kinaban, nagibunta mo po ang paagi na mabawasan ang gabat na pinagabasan kan mahal na Diyos dahil sa kasalan ta. O paano? Ako'y mais kaya na ta may meeting kitang tindiran. Duman sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center. Duman sa Laudato Si Farm. Nagalat sa kuya so mga pag-iriba ta duman. Sendo po tabi, salamato na maray. Abangan po, after the news break, alas 11 hanggang alas 12, ang reflection mga tugal ni Monsignor Chris Bernarte. Unang pong Miyerkules Santo. Sa parang kabilang na tropa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at